Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika e makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisipi mo laporo Kamisipi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolommi Puang Allah Taala. Sekke e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de metto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Taala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Taala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikkiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro e na sikkiri e. Iya ko massikkiriki, de napada appalanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya uposikkiri e, wai, timu e mi macecopang, subhanallah, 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 de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala, mallalu supaya pikir kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mammekko-mekko ko masigi e, de nangaji, de nasikkiri, mammekko-mekko mami. Natutu-tutu matana, napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau makketu. Aja takkeda, "Tiak, kasi atu tama masigi, tama mi matinro, desa kadaga na jama." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e ganda sempajang sunna, tentu dah miro dikatawana. Tidak. Kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakka. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala, sempajang. Iyana tu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. Deje tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iya mini dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda, "Ku iya menre koro Muhammad, hancuruka." Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppuang, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina nattuppuang, na de nulle menre. Coba dengar. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Taala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, mattengngangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga nasa Nabitta? Mulebbirengngi tettong okko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangnge ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayana itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sadde. A'udzubillahi, oh, nabaca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar, tamai masigi e massempajang sunna. Purai massempajang sunna, nengka sahaba nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko? Tau okko ka koe?" Naseng, "De, pole mabela ka." Nappa kulokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napurano lo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro saba makkeda matti nengka tau lellengngi nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memeng tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladdei saddanna. Makkeda Umar, "Bikene ta tau okko ko napurano lo jalo gasa." Bettuanna, "Purano ganrusu, nalai deceng de tau tania ko tau okko e." Nenaro naponammi makkeda, "Aja muladdei saddammu ko massempajang ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi iyase iya sempajangnge parellu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ero sarang wale e makai ruka ko massempajang e tetta maneng ni ero kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de napaddiang anunna ko tu sempajang e tama maneng ko masih. Kan makkero. Termasuk kapang ero di. Iyanatu ampai ko to mattengngang massempajang. Naoni HP ta, talai iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya mi ko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah i. Iya ko takoti bami nappa tapessa, nappa tapatama pemeng atau isaliwangi tapessa makkeda wedding pessa ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada mi ko mattengngangi massempajang nengka anak tetterri, tala iyaro takokkongi. Nappa iya idi imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja taleme-leme massempajang, panguppu maponco e namubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku mattengngangnga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upulappessangi terri, upatterui sempajakku?" Makkeda Nabitta, "Magai imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Magai imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana, berubah ka ritme salatnya?" Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asoliranga imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak-anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Iya, pe kongka anakta mabiccu, de namarigaga tu, kongka tu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, mini sijang, jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakakasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nanalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu bettuanna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi. kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami wasengngi jaji pakeanna te ko 10 tello makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tello makkutana na tellu mi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawanni tillau petunjuk ko Puang Allah Taala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere selleng nappa nakkalimanna terlambat ki. Makkeda malaika e, "Terlambat ko, Bos. Purana sipabbicara, nak magi nappa ko millau?" Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi malaika e matu laporo i. Iya palaloangeng meni. Tapahani? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na makomotu ga onroanna he. Okko ki suju paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monro millau tulung. Angillauni, aja naleppakangngi lillah. Attoati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tabbagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Taala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Itu pengakuan. Makkedapi tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tabbagi duami. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Taala nappaki mangillau. Iya, pada je ko tollo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati idi pitu mappunna idi mitu wedding matoro, iya kui idi na matoro, Pak dena tu jadi masalah. Makkuami tu iya ngakui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang aja ni saliwenna. Apa iya kui saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kakkaduami malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ya, ndak usah. Ya. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okko na sempajang, iya nengka masalata sempajang engka anak tabetta. Meki millau doangengngi, sempajang lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro i dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko yellauwi. Coba kalian. Okkiro kan kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, dimanapun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru Kiai Haji Rahman Ambo Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Okko itu malolongeng, kan makkiro. Jaji, napatami ko yakingngi makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, Sipolomi keyakinatta. Iyakinimi makkeda alena matoro dalle'e, tapi to makkeda deje nalenga kapang. Ukkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko to millau doang, to kotiro maggare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestina yakin. Oh, yakin itu. Kayakin muki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magai. Makkedai Puang Allah Ta'ala, ko ka kapanna atakku monro, iya ko nakapang acidi atakku madeceng, madecenga. Jadi takapangngi makkeda natarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai, masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya, makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa niru lettangi dia ro makkeda ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. To lia mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma. Itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare. Irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna atakku monro. Aja tasappa ro makkeda pekko carana matu. Tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi, iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga, malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji ini air. Tayakini, namo tania ustaz e tasuro doangi, idi na doangi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunna hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ero wae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangnge doangi. Itu aja kamma matangangngi suju nappa gili baca iya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, oh, ko ne laleng sempajang. Ukkuni laleng sempajang. Aja nana ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran ini, itu kan doanya mustajabah. Na magampang je ko meki melodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogo, na jadi di tapi sorong ya, mapeddi di tie itu. Alengngi te, nasorongengngi. Namo de to massorong ini, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengngi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kan anak pesantren he. Tatitipi. Iya, de namarigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, tasuruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya mero, makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, engka manenni bukka maneng. Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na pakkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappo parewa. Makkeda aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De niat ya nana ma HP tapi mega setanna HP. Aja na, tania nana ma mapabbittau na moto matoa makkokko mapatasselle-selle to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tetangka setanna muba, kenri melo lona de na ubba setanna. Nasigaru-garu maneng. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita. Titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya ko yakingi makkeda ini melo doang aleta. Cuma makanja ni ko engka bantuki to. Makanja ko engka bantuki, pada na otoe makkeda ko jadi ita sorong silada memang, tapi ku yalengi te nasorongangi masija. Kamakkiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tokko maliwaseng, aja. Masa ko engka anreta tapatterui lokko, nappa 40 moto essona, nappa cappu ko wattanna, he. Masa iya ko makkapala, he. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali pengurus travel ki, ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya, iya, ro melo lo mengumrah, namo cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding padecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau maloli sulo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kanana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli maloli sulo umrah. Tau gimpe to iya tu. Iya. Oh, pada memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari appalanna. Naiya mi tu dipassalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin," sisalai bali bolana nalao umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka, sabaraki. Wajujue napakewe de namapaccing, sabaraki. Nasaba makkeda Nabitta, ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nessa, makkedami de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lao umrah, sabaraki, lettu koro labbaika la malabba, makkeda la labbaika la, de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram, 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah, de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, ku ibantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ku meki yang nggak tahu kanja, abessaki. Iya, ku memang mengalami massempajang, makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, akkatellu totokko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe. Engka wettu-wettu tu onrong manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette rokoe. Aja tatokkong. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki. Apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi sujud tokkong imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi. Nabitta mampareng sahabae, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki bururong bolamu. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metette. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nokko yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro nokko bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja nong mancaji onro setang. Apalagi bolata makkokkoe kan pesigaru-garu gitu. Engka ni WC wi ku ilala kamara engka ni onro setang na yaki bua. Ah, makkiro. Ka makkibua ki onro setang to. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal khabais. Millau alinrungeng yokko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Na yako ki kamara taro. Nama-nama gare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilaleng kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyanatu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba naonroi ditu jima lao lisu. Iyanatu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkedekennai, padahal alena taro setang okko bolana. Iya, iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to massu, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu? Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, de nami matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.